Adom nilibini 7 along adaba berta thanbang sami besumai disopi nun berta thepipen arjita. Engdeng Kethom Kechok henoba Kibi pon Ajaimek Kedeng pon. Preni phai thong ke raisi surihini rain korapli nijang karbi englong lakha Kethom ching thong ko suden sika parlo. Lumerchi terona rong along karbi jutang humria song pen patirpi ponsi Engdeng Kethom Kechok henoba Kibi pon Ajaimek kipadopon. Sonsi rong nyarat lumerchi terona rong lapen masereng timung rong arat atum chelang pet pen Engdeng Kethom henoba Kibi deng ponlo. Sonsi pining unclaim bomang bomsi Engdeng Kethom anang choklo. Bangso henoba Kibi pon lake haku pen pisar pusar hut ang thun mate arona teng pen si claim ponlo. Krusar pen lam the nange paklang duna teng polote ke claim ke dam sita mesen me et pusi thanang bachini dun. Pini bangso jai megalong rongnia sar thela pen habe borgamra ke thege dinga tom chitongsi RDP dun reti. News text report B News 7 lapen bertang ton pen lang ponitha. Hek pensi lihat naik. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ